tervist, hommikud ja helvikud. Hakkasin siin mängutöö nii-öelda kodutöö korras Voidshipi mängima ja nüüd mängin omaks lõpuks edasi natuke. Vaatame lihtsalt, mis siin saab. Kokku ja vaatame, kas kuskil midagi veel parandamist vajab. See lendab varsti õhku. Aga noodi juurde ei tule. Okei, see tiib on kannatada saanud. Ja tagu ots ka. Tundub, et ma pean vist ajami teistmoodi paigutama. Enne vannasti nad olid mul üksise taga ja siis või oli neid üks ja siis oli nagu manööverdamine parem. Aga tuleb seda anomaalia juurest ära. Vaatan sips ringi, kuni parandusmeeskond pottidega ringi jookseb. Okei, piir tuli vastu. Kaeme perra, kuidas meil laevaga on. Nii. Võiks taha poole siia. Paneme selle ette. Selle taha. Ja nüüd hakkame puhverdama. Tegelikult võiks
Võiks ühe süliti endale juurde hankida. Või veel parem. Ideaalis võiks kogu laev pealt olla turvisega ära kaetud. Ei, ma ei taha laeva vaata, ma tahan meeskonda vaadata. Okei, temal on... Rünnakut on tal kõvasti rohkem kui temale, aga tema annab negatiivse joone. Katsetame. Kuidas me liigume, kui tema on relvaplatvormil? Aga jällegi, kuna see on praegu mängu suht varajane staadium, riskime. Mis läheb pekki, läheb pekki. Iga praegu, et me ei liikunud. Ah soo, meil on veel mingisugune asi juures. Vaat kui hea, et ma vahepeal inimesi roteerin, siis saab teada, mida keegi oskab ka. Siis järelikult tuleb valida võimalikult mitmekesiste omadustega ofitserid endale. Ütleme võimalikult palju selliseid, kellel on erinevaid oskusi. Okei. Ärme tormi kätte jää. Aga parandame ka. Liigume kaugemale. Ma nüüd ei tea, kas nüüd kui lahing läbi on, et kas see torm teeb meile ka tämmi või ma võin siin niisama töllerdada. Proovime. Tahaks ikkagi laeva parandada hea meelega. Aga tundub, et manööverdamisvõimekust on tõesti juurde tulnud. Okei, läheme süsteemi tagasi. See oli tühi. Ja. Thank you.
siis nii, et kui me kaarti vahetame, siis nagu nii parandab, ei tea. Oh-oh. Siin läheb ilmselt raskeks. Nüüd läheme küll edasi. Nii, kui me siin kellegi otsa sattume, siis vast elab üle. Nii, läheme vrakist eemale, see lendab õhku. Vaatame ringi, kas siin on veel vrakke. Ühtlasi laseme tehnomeeskonnal ennast koguda natukene.
lahe taust on. Et see küll nagu kosmose võtmes on üsna ebarealistlik, aga väga äge. Nagu näha, siis need turvisplaadid teevad oma tööd, ehk siis korjevad tämmi. Ma nüüd natuke võtan aega parandamise jaoks siin. Ma ei tea, kas seda on vaja, aga mulle tundub see kasulik. Oh jee, seda me võtame. Nii, mida me nüüd ehitada saame? Selle torni tõstame taha. Väikese selle samusegi minipildujaga. On kõiki asju niimoodi kuidagi natuke sümmeetrilisemaks ajada. Mitte, et seda vaja oleks, aga... tegelikult... Kui ma rohkem selline ümarik olen, siis ma vist liigun pööranäki kergemini. Ei tea, saame näha. Vaatame meeskondaga. Ega ma täpselt ei tea, mis ots mul ees on. Okei. See ots on ees. Mistan. Võtame inimesi juurde. Sest nagu praegune meeskond hakkab vananema juba, vaja on noori spetsialiste pardale.
juures mulle tundub, et ümmargune põhiplaan vist manööverdabki sujuvamalt. Okei, vaatame, mis siia allapoole jäi ka mingit ressurssi. Aga võibolla teised korjasid juba ära ka, ei tea. Mängumehaanika mõttes ilmselt pärast lahingut parandamine ei tee midagi, aga seest jutupunktid. Ja mida sa oskad? Aga ma tahan seda oskust hoida. Jääd praegu varuks. Nii, siin on meil põhimõtteliselt pildurid. Vahetame välja. Saan aru, et ei pea sümmeetriline olema, aga no nunnu on ju. No läheme ikka sügavale. Thank you.
vaatan, on põhiline see, et ei tohi jokutama jääda, muidu sul kaob kirjandus ära. Oi, ja kõik jupid jäid isegi külge. Muidu jah, et kui paigale jääd, siis sa pead uuesti kiirendama hakkama, aga kui niimoodi edasi paned, siis on kogu aeg kooks ees. Nagu päriselt. Mis julg see on? Vau! Vaat, see ei ole midagi uut praegu. Ma ei teanud, et inimesi saab tõelesse korjata. Okei, ma teen jälle väikese pausi paranduste tegemiseks, ükskõik kas seda on vaja või mitte. Ja kruisin siin väheke ringi ka. Ah jah, kuni mina siin parandan, nii kaua võib ju, tähendab, parandada võin omast ajast ja kuni ma siin laeva kallal nokitsen, nii kaua algab uus episood, et praegu siin selle omapäi mängimise lõpetan ära. Ja siis varsti salvestane veel. Nii et nägemiseni, aitäh vaatamast. Ja me näeme jälle. Tädägam!